Dagkel ti pagdumaan ti babae ken lalaki. Anak ko ma. Nabangbanglu kan nga amang ti utut ti lalaki. Ada. Tano umutut kan tay babae at dadagasan na anabang iya. Ana DJ. Adya ka mo nga rin di namurmureng kan pay nga amang tay babayo no balasang. Oh. Kadida makirkiran ibong dakit mababungan. Amaken da matungkol jay kukoda day jay kuko titamudoda. Nabangbangsit at talaga tay babae numutod da daadda dagasan na ana ampet na bangkit angot na namurmurek at talaga tay babae adakil ti kukuna kadida maikirkir baka no masugatan da. Apay masurong kaliwa ag paiso. Aha, anak lang ako dagon-unin. Aman na ang tuwid. Hoy, ito. Hi, base. Best Jane Baptista na Hiwagir. Namurmureng kan pay nga amang Tibag. strong pipisa na ununtor da amin na trabaho kaya da Disimula detang. agpatpat nagman nga agkabalyuda di damarik na di banog da nabangbangsit at talaga tay babae numutod da saadda dagasan na ana ampop na bangkit angot na namurmureng at talaga kay babae adakil ti kupuna kadida maikirkir baka no masugatan da agpaiso analalaing da pati agkabalyo kit amuda agpaiso analalaing da no omis buda mapagsagawi da kaluti klaset sa gawisiw na umuna mapagsitsit da maikadua ay mish tunana maikatlo mamakunana nabangbanglo ti lalaki nararaing met ti babae. O, diba? Siyempre hamin pagsagawi si ti usbuming lalaki kang kamot agtugaw mare. Hi, Madam Susan. Okay. Ay, Ate